Sai hei aniu khang sangaymei tw ni he, Sunday aniu Sunday pummei special de, tiki sai special swmei he. Aniu khang pari rulou nimei Bangalore tuang pastor kazanc sw pu khou aniu sw chakhwang swmei Pou Latau Ngam Phaumei aniu khou guanglouna bammei kumna pari gaymei ta rulou puni. Aniu program khou mak khou ai tina highlight swlou rey ni e. Zayloumei hei ai swlou pun the, azanc Rambiang Pamei tu e. Thay makmei nai bam khwan thana de. Pani pa bam khwan de. Lan pammei ravsuai tei ai rui na laalou puni, kum tang e thei, thuanna huaymei ganv tei worship team rui zaylou puni. Hei tang e thei, riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang RCFD tuang pastor chakhwang swmei Pou T Juda Pamei kamei rui laalou puni. Kum tang e thei tiipatmei ganv khat ta worship team rui lu zaylou puni, kumna volunteers nai khoulou kum tang kan e thei, tiipatmei khang huayneymei tei aniu tuang Men Society tuang president Lunggan Kamei kamei rui laalou puni. Hei tang khou lu nuh gaymei lu nai e, Pou Matthew Thuan Riamei kamei rui laalou puni. Hei ta lui kan e thei, sai hei child dedication na katgutmei tuang nai e, hei tei aniu tuang RCFD pastor rui laalou puni. Hei tang e thei Bible pamei ganv lu Kaimanliu Gangmei kamei rui laalou puni. Hei ta lui kan e thei aniu khang pari gaychamv tei aniu tuang pastor, Bangalore tuang pastor Pou Latau Ngam Phaumei kamei rui laalou puni. Hei tang e thei tithaymei ganv aniu society khatni phuamling phuamling khat kage naimei tei nai the, tithaymei ganv tei nai puni. Hei tang khou piang patmei lu tei worship team rui zaylou dat puni. Kum tang e thei nimloumei lu, piangmei lu tei, piangmei tuang ravsuai tei pastor aniu tuang RCFD pastor na lou puni. Hei aniu tuang program duan the. Kumna aniu tuang program hei, sai tuang service hei kat kulou khou Ravguangc khou kat kulou mak mak khou, Bible verse akhat na Paul nai kabam khat na Paul puni. Reymei Kinchak 16 tuang 23 le 24. Kandihmei guay ne, Ringhpouc khou swan o, kamei rui aniu ta kanloumei gaymei cham hei tingmik thui kau ndauh o, kahym hei zat kaguayna khou kau ndauh o, katuang daihmei taanv tei meic guayna khou kau ndauh o. Mi rui aniu tuang service zayloumei sw diu na aniu pi pum kai tha, aniu tuang service kat kulou khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc sai, nang ta daina thangc khou e, aniu sai Sunday twmei khang ta huayney dan cham khang, thuan cham khang mei tuang kabam gaymei, twmei gaymei tiilouna aniu khang kamei ganv tiilou ta daina thangc khou the, ta kanmei hei tu khou tu rui na aniu khang sai nganvna pum gay rui gaymei tiilouna sai hei guaynamei bam khou hei guang kaduaina huayney khang kadaw chamei tiilou dam ta daina thangc khou the, kumna sai hei aniu mi tuang service hei takaimei lungc khou aniu khou suaihiam phangmei khung kan sadi khung khou lou pu, kadam lou lou nimei, lu swlou nimei, pri rou lou nimei, Bible palou nimei, khatni lu swlou nimei, guayna khou offering khou lou nimei, kalumlou nimei, guayna khou nang tuang pumtan tiilou o, sw pat nimei, sw pat nimei guay khatni nang tuang pumtan tiilou pu o, tuang kanei tuang the, kumna tei aniu tuang congregation guay khatni aniu lungning ni laalou o, pung le kumna aniu tuang pum, aniu tuang lungning guay hei khou khat gulouna mi tuang service hei kaina takai di khou lou pu tho, kumna tuang dun guay hei nduimei sakmei kaguay hei na khou khat gulou pi tuang the. Suaihiam khung ganv sa padiu khang sakmei nduimei hei naimei ku mei rou guay, suai guay hei, ramh guayna kapou Jisu zanc khou hei guay hei daina thuanc kuna hei huayney pi tuang the. Amen. Kaluai dana guang bammei kaluai dana worship team zan kaluai tuang riu dat luai e, gaymei lou thuan. Aniu thuan na guaymei ganv ma kadam lung cham khou. Reyliang khou aniu swlou cham khou, Ravguangc hymdaihmei sw diu, Hallelujah. Hymdaih 1001, number 1. Hallelujah. Thuanc ku the aniu khang worship team tei kaniw rui na zay suina zalam khang tei aniu ruh khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna phangmei sw diu. Kumna tau hei aniu mathangc ta kai mak khou Sunday school tan sai hei nai dat puni the twna information tiguangloumei kumna Sunday school khang ta patlou sin nuh thena salam tuang the. Kumna tau mathangc ta kai dat khang riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang pastor chakhwang swmei T Juda Pamei kamei na loulou puni. Thuanc ku the, Ravguangc gaymei paan rui na sei ni aniu ravkai khou cham dat khang kadaw gaymei laatowmei khang ta neihla e, reymei khou Ravguangc zanc hymdaihmei sw diu. Aniu ravkai khou bammei lungc khou lu gaymei swan the, Ravguangc ta thuanc kuna bam the. Tau thu aniu Ravguangc ta thuanc kuna kalum chammei ganv hei laa dat khang ganv hei nai bam dat the. Lau guay takmei guay ta kum tat bam ku diu ni. Reymei khou riuloumei ganv laa rou khou, kaneimei khou kalummei ganv hei laa khang mei ganv hei nai bam tuang the. Aniu phuamling tei thangc rui na ravkai guang tan tanna bammei guay tei ni thuanc riu e. Kumlana asei rui reymei swna aniu Ruangmei ravkai Delhi khou guanglou reymei nai bam khwan ni the. Ryanramei sini nangniw bam khou rui dingthaulou pu o twna karianmei tuang e. Mi hei nangniw ta zauc thayloumei lun tuang taanv talou nimei tuang. Aniu pang khou thowmei guanglou reymei nai bam khwan ni the. Anei khai guang bam e. Meic guayna baanv daplou khou, anei ta dinglou bam khou, mungna dinglou bam khou. Volunteers guay tw rui na chediplouna tiilou nuhmei nai khat mak kha. Kadinglou bam khou ryanramei sini. Okay. Khoutei church tuang information, phone number tabui nai puni the. Thuanc ku e. Mi hei aniu Ruangmei ravkai the. Delhi khou ravkai padik nai de. Tiki Ruang lat sana ravkai khou bammei tuang ravkai the. Mi hei nang ai guang tabui zaeng rui na Ravguangc ta thuanc kumei bam the twmei salou nimei tuang the. Dungc kailou dat pu tho, thuanc ku the. Mi hei kalang khat tuang, heilang khat rui na leader sw bammei tuang, heilang khat rui na ravkai ta bammei tuang ravkai hamh mak khe, nang tuang ravkai the, atuang ravkai the, meic guayna tuang ravkai the twmei hei salou nimei tuang the. Guangna bammei guay, seina guangna bammei guay khatni guang tan tanlou bammei guay tei ni phuamling tei thangc rui na neihlamei, thuanc kumei hei salou dat nimei tuang the. Kumna Kaipouc Khrista tuang chuzaenghmei, neihlamei, suaihiamlou towmei tuang service sw bam e twmei hei meic guayna khou sa kalou dat nimei tuang the. Aniu kalum lana, thuanc lana, katuang lat gaymei tei king lana, kai hanna tu ni na salou nimei tuang the. Kumlana aniu pang khou asei rui reymei hamh mak khe, decadal ngai khatni guanglou the, tiki asei Ruangmei City Churches Mission tuang, RCCM tuang mission bangc khou, umbrella bangc khou, aniu ministry nai the, Guwahati, Shillong, Gurugram, Delhi, Hyderabad, Bengaluru and Chennai. Mei pang khou tei sei pulpit exchange swna aniu khang chakhwang swmei, kazanc sa bi ganv khou Pastor Latow Ngamphoumei, Pastor RCF Bangalore. Mata khat dingthaulou pu o, lun tu thay bam ni the tiki aniu baanv daulou ta khou. Thank you e. Sir, dungc kailou dat pu tho. Chediplouna ta laguanglou dat pu o. Kanakmei thang ging guang tuang thina ni. Kamei church bam se mum dat puni thina. Volunteer khat rui na chediplouna ta laguanglou pu o. Nai bam de ni. Thuanc ku bi tuang the. Pastor khou rui na sei katuang detail tu thu, kamei rui na kata karana tuang pri aniu ra puni. Ganv khat tuang ra ta, taw ganv khat tuang pri ra gay nuh mak na ni. Sibay se kana nim puni na. Katuang detail tei Bangalore tuang ministry tuang mak ge the, aniu khang katiuloumei tei aniu kaganv khou rui nai puni the. Na thuanc ku the. Mi tei riuloumei ganv hei khou ta lui rau ru khou. Saploumei lat hei sa ti mang the, sa raumei tina the, sei aniu luganv swmei Hermit ni guang bam e. Hermit, we'd like to thank you for attending the church. Time to time we speak English, but if there is none who can't understand Rongmei, so we stop. Sometimes, seldom we speak English in short ni. So may God bless you, even if we don't understand fully what we are worshipping here. Sometimes, projector, you may follow through the projector also. May God bless you. Kumna howmei naimei guan khou ta salou bi tuang the. Rey khou ni aniu luganv nunc khang ni sa sai tiki, how khou tumuk zak ruina sap lam la ni sa raumei bam tina the. Kumna sei ni lu ganv khat guang bammei khang tei sa bam tina the. Kata importance nina tu hamh mak ge. Ravkai guang bammei khou kum kage naimei ta sa bam tina the. Thungc ku the. Tau thu, kalummei ganv ra khou ni, ravkai guangmei thu Ravguangc ta thungc ku guang tuang the. Khatni aniu ruina kahawmei ta Ravguangc khou pouclou khang guang tuang the. Khuay sw khang guang tuang the. Nang khang phang makmei ta phang khang, nang ruina nungai makmei ta, nang ruina nang lungning bakmei ta Ravguangc khou pouclou khang guang tuang the. Ravguangc ta aniu pu e, aniu pui tina tu sa mak khe, aniu tuang parents, aniu pui pu the. Pui twna mothers na mention sw mak si tho. Kakhou pouclou ro khou, kakhou guat sw, khuay sw khou, neihlamei, ryanramei kakhou pouclou khou twmei kariakmei tuang the. Tau thu kalummei ganv ra, la khang reymei khou Thanksgiving, Ravguangc ta thungc kulou khang. Now sw khou padik palou kan the last week tei ni. Example, Zauguangdi Zuan kai family, Suithai lungc khou rui kahowna kakai ganv panguhmei si ngamlou the, sei thu gayna ta bam de the, Ravguangc ta thungc ku e, baih baihmei ni. Azuh nai kan e, khru pi bammei, aniu secretary, Zau Amos, church tuang treasurer, Zai Tivitha khruna mpeyna katuakna kei kan the. Sini sei thu gayna bam da gei, baih baihmei ni nangniw khou nai bam gei kan de. Ravguangc tuang zauzian tei thungc ku bam khou, weather ruina, dengue naumei, typhoid naumei azuh nai bam e, gayna bam damei guay kani Ravguangc ta thungc ku khou. Hapta khatmei taanv taanvmei khou tat the, khamnammei tuang makna gayna bam damei khang tei Ravguangc ta thungc ku khou. Kaneimei khat thu, sick and needy. Now sw nuh bammei guay khang kalumlou khou. Repeat swmei nai bam nuh e, repeat sw makmei nai bam nuh e, reymei khou. Aniu kaina swmei Lansinliu Gangmei, Lansinliu Gangmei, Zai Tivitha kaina the. Kakhang hei aniu serious swmei na kalumlou khang nai the. Serious sw de, kalummei guay kathu, kamei serious, critical khou bammei zaeng khang kalumlou khou tuang the. Kamei hei Bengaluru khou nurse swna training sw bam tuang e. First year lui the. Kamei kakhang si thau bi ganv khou tei, aniu tuang church tuang finance secretary Zai Tivitha ruina Tuesday nungc tei Bangalore kaina, Lauthuan kai rana tingzin, akaina pui ta tuang gang rana tau tau RML khou, RML khou hospitalize sw bam the. Tuang hei kidney khou katinna kabiumei naimei tei, test tabui bui mpeyna sw bam e, creatinine kawmei kumei tei sei nganv sei rui zaeng nei thumh the. Hospital khou zaeng padeih the. Hospital khou bammei tei kumna kalumlou khou, doctor ruina kung hakna salou bam khwan sini, kadaw gaymei tiilou o, healing tiilou pu o, kage naimei tei Ravguangc rui talou pu o twna kazanc Lansinliu Gangmei, Zai Tivitha kaina kidney tuang nang bam khang kalumlou khou. Kumna, aniu regionmei anei asanna riamhmei pui ni neih khat nei tei GP Pant Hospital khou phungc guang tuang the. Meic gay lang tina appointment phang ta makna kai dat lanmei ki dura nung admit sw khang guang dat kan e twna sa e. Mei ruina aniu ngumh rau tuang spine tuang surgery sw khang e, kum kalum towlou khou. Kumna khwanchuina pamei, hei ni dengue rei typhoid nauna ryanramei bam e, kangaeng ni sw e twna sa e. Na healing swlou di khang kalumlou khou, khwanchuina pamei. Padeihmei khou, aniu tuang Women Society tuang secretary, KC Guihalu ni dengue now bam e twna sw the. Zaeng nai ni thumh kata ni how mak khe, kumna kalumlou khou. Cephas Gonmei, Cephas ni just 5 years old, mei ni dengue now bam the. Healing tuang process khou bam e, son of David and Apuina Gonmei, kanei, reportmei na Cephas Gonmei pu nauna the, Cephas Gonmei ni dengue now bam kata healing sw tuang kalumlou khou. Hei guay ai rui satang ummei nowmei azuh nai bam nuh e, hei guay kani kalum towlou di khou. Kathumhmei kathu Saint Thomas School khang kalumlou khou. Saint Thomas School hei aniu ningmei paeng thu phang tuang the. Tingmei Sunday pum ravkai khou aniu kalumlou e. Kaniw kalumloumei ta expect sw tuang. Lwm gay bam tuang principal ma'am pui ha. Aniu lwm gay bam khou tei kalumlou khou. Christianmei tuang school the. Tiki thu Jisu ta thay makmei guay rui uza sw bam e, ministry sw bam e. Gaymei ministry sw bammei khang kalumlou khou. Aniu ravkai phu bi ganv ravkai phu tow mak khe. School tuang bam hei phu tow tuang the. Kaniw khang kalumlou khang. Kaniw khang aniu rent ti bammei hei kaniw tu ramh khat sina mak khe. Ravguangc rui sial bam bam ruina aniu kalumlou khang the na sa. Saint Thomas School khang kalumlou puni. Kumna Suihiamliu nurse kachaibungc, Meizin Panmei ni kidney tuang nawna gu bam da re twna sa e. Meizin Panmei ani kalumlou da khou. Meizin Panmei kidney tuang khou ruina RML khou ravzauh bam e. Kani kalumlou khou. Kumna Zenthui Kamei kapui ni, kama ni kidney tuang khou ravzauh bam e. Zinthui hei gay tina the, Zinthui Kamei kapui khang ni aniu kalum lom de, ki process khou ta bammei khang ta kalum ta rou dat khang the. Padeihmei kathu aniu tuang personal needs khra sakmei the. Ravkai guangmei thu apam guay rui ravkai ta bammei na aniu mei khang ta na guang ta ram mak ge. Ravguangc ta kachulou khang aniu guang tuang the. Aniu khang kei naimei guay tei kakhou poulou khou, Ravguangc khou siam nei khou, panguhmei khou thu khou tu hylou mak khe. Pastor Khangthuiba Kamei khatni Oja Ringphungam Kamei kanei next week Mumbai thang pastor conference ta puni. Kanei tuang journey khang kalumlou khou, khuru piba mak khang ni lumlou khou. Oja Ringphungam ta thangmei nai ni mata khat dingthaulou khou si. Ai the. Pastor kanei, pastor tuang rup swna pastor conference Mumbai thang date 24 ni, zan nai kanei meeting ta puni the. Ravkai rui na sponsors rui ram mak ge, kanei tuang pocket khou rui patna pastor conference hei tat khang the. Kanei tatmei khou rui na gaymei tei Ravguangc rui na aniu khang dinclou salou punimei khang ta aniu lwm gay bam khou, kalum bam khou. Kanei khou ni khuru pibamei, kakum kaganv tuang seasonal tuang fever tabui bui rui na disturb swlou mak khang, kanei tuang journey khou ni kalum tow ru kho twmei kariapmei tuang the. Kumna khamhmei khou thu ai rui sa tang makmei azuh nai bam nu kun de. I repeat, Ravguangc khou poulou nuhmei kage naimei guay tei poulou khou, khuaisw khou, kakhou suaihiam nei khou, meic guayna kariapmei tuang the. Meic guayna kalum rui na ding bammei thei rana khamhmei ai laa rou puni the. Meic guayna kalum khou, twna hei guay hei thuanc kuna aniu ta nzianmei kaipouc Nazaretpu Jisu Khrista nunc khou thuanc kuna hei neipui tuang the. Amen. Daina thuanc ku the. Ta aniu mathangc ta kailou khou, tiipatmei ganv hei aniu laalou khou worship team twna lu ta zaylou, ta volunteers pang tw rui kumna offering collection ta laalou tho. Kumna mei hei lu ai swluai ke kanei ta tha, aniu tuang men fellowship, men society tuang president Lungganv Kamei kamei na kumna kalum ganv ni laalou tho. Thuanc ku the, suaihiam kaipouc, suaihiamlouna, aniu rui na hapta san sa, aniu na taanc kai rui kai mak khou, suaihiamlou e, aniu khang suaihiamloumei na rap na, aniu rui na, Ravguangc nang khang e, twna aniu rui na thuanc kummei tuang dam khatni aniu ten tithe offering tuang rei, Ravguangc e, nang rui na swn thalou o, Ravguangc tingkum daihmei khou, aniu sisina mak khang, nang suaihiamlou pary khang nai tuang the. Thowkumhmei asei, Ravguangc nang khang tii pat ngam makmei masei sa guay khou ni, Ravguangc nang rui na kasaeng gaymei laalou pary khang nai tuang the. Aniu kum nang na kaguay, Ravguangc nang khang silouna nai e, nang rui na swn thalouna, Ravguangc nang tuang, nang tuang guangcdic guang dat bam pak khou, nang tuang nang bam pak khou, aniu nthanna, Ravguangc nang ta thayna, aniu guang ngam khang khou pary khang. Hei lam kaguay hei thuanc kuna Jisu Khrista than sa kan e. Amen. Thuanc ku the worship team, offering khouloumei, mei, tau hei aniu khang nuh gaymei bu nai e, pou, Matthew. thinthuan riakmei kamei rui na kaganv ta lou. Chamchammei lu de. Ma, lu suan nang, hei, apou, child master, call sw bam za the ni thu, call center tan ti thu, zip bam ti thu, miss call rui tan swlou, zip thau rap, zip thau rap, lak pat rap, call guang rap. Kiu nang sw nim kiu lam suang rap di. Oh, ai ni zip thau rap khou luang na. Gospel kum da. Lyrics check swna di lum sina. Screenshot swna thaulou kan tu he. Apu rui kaham lu the, hei, a very old song, a wish and a prayerful song for a day. Lord, I hope this day is good. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. It might be hard for the devil to do, but it will be easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. You've been the king since the dawn of the time. All that I'm asking is a little bit of strength. You've been a king since the dawn of the time. All that I'm asking is a little less crime. It might be hard for the devil to do, but it will be easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. When I was young, I was there. Ku the lu king gaymei, kabau gaymei swlou khang ta, mei pau ni Ravguangc tuang siam gayna khang ni sw the. Tau hei mathangc khou na kat kut mei ganv tei ni tuang pastor na. Ningthau katumei the. Chair kanei sumdalou ku. Tau niw na thiu thuan lu tei kinga hakna dui thu dui nganvna ni. America, Texas tu talung bumi hei. Delhi khou guangna the, Delhi khou katsin lui mak khe mei lu tu suanmei ganv khou. America taloumei tiki countryside khou lung bammei tuang pari ta swlou ni de da. Ai the thungc ku e. Tau thu, za Nehemia khatni kakai Debora pui kanei ta guanglou pu tho. Ravguangc ta thuanc kuna, phuamling khou, ngana, kagutloumei, kalumloumei ganv, siamneiloumei ganv tei aniw la cham puni the. Guang dungclou pu tho. Mi hei Christian riak khou thukmei tuang akhat the, ngana kagutmei ti hei. Ravguangc ta tiiloumei tuang kaipat tei, Ravguangc ta thuanc ku the twna, kamei guay hu khou, Ravguangc hu khou aniu phungc guang lana suaihiamloumei, kaikhun katiiloumei, phuamlingmei le kazauhna katiiloumei, kalum cham bammei tuang kaganv hei gaymei tuang kaganv the. Za Nehemia khatni gaysuina ganvmei kanei tei thuanc ku pi tuang the. Ravguangc tuang zauzian tei kaneimei swna, ngana kaneimei swna, kaina kazanc salou ni the, Jacinth Panmei hei 26 July 2024, louthuan khwang skiu minute sui kaimei ganv tei New Delhi khou Katura Sarai tuang hostel akhat khou phoulou tuang the. Certificate khou hylou mak khe na hostel zanc na nuh kan the. Ki kabam ta tu ningtow hei zay na sa tuang the. Na thuanc ku the. Family asaekc thu sa ra khou, ngana nai ni sini, karam, kalum sini, pum rui na, pumluan na nuh na, ngana makmei ni mak tu ra mak khe kadi ram khou, Ravguangc rui zianlouna, sei kaikhun khou, ngana kaneimei swna, Ravguangc tiilou bammei khang ta thuanc ku the, puipu ta ni thuanc ku the. Kumna mi ngana ti hei, aniu puatchei baihmei kum, tow nimei ganv khou tow, ngalou nimei ganv khou ngalou nuh bammei tuang puatchei ram mak khe. Ravguangc tuang kaipat tei, tow tow kahi towmei tei, kakhou thuanc ku the twna, Ravguangc hu khou, kamei guay hu khou phungc guang lana kalummei ganv hei aniu taanv khang thow mung daihmei khat hei sei taanv bam khang guang bam the. Kaikhun ta ni phuamlingmei guay rui na, kaluaina na thuanc ku pi tuang the. Na duina na ganv sin puni. Matthew 18:10 khou kum sa e, mi thiammei, thiammei twmei ta lau na ta the, mi thiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang bam tat tan bam e. Alau thiammei de twna thow sw mak tuang sw riu. Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat, Psalm 127 khou, Children are the gift from the Lord. Children are the heritage from the Lord. Ravguangc rui makna aniu ngana phang mak khe. Science rui na kaza za sa bam nuh e. Ke aniu Ravguangc lwmloumei guay thu, Ravguangc tuang kaipat the. Mi tuang thiam kamei alau bam khwan si tho, thow sw mak tuang sw riu. Nangniw ramh thay o twna warning sa. Aniu kaina nunc ta aniu zian bam de, zianloumei tuang khasin mak de. Zianmei khou ta, sumna zian mak, Ravguangc khou katgutloumei, kalumloumei, katiuloumei hei taanv tat ta mak nina de twmei aniu laatow tuang nai the. Kazanc thu kaniw alau bam khwan sini, kaniw Ravguangc rui na thayloumei, Ravguangc rui zianloumei, thuk hakmei tuang, Ravguangc tuang damcloumei tuang maansei the, ta aniu lou mak khe. Tu thu, meic guay hu khou Ravguangc tuang suaihiam tuang latkaeng tei papatlou khou, mata khat, kaikhun nei tei mata khat, aniu wireless tuang mei tei seiluan sinsw gaychamv bam zaeng rui na, mei nai bam palou khang the. Aniu kaina swmei khang suaihiamloumei ganv, suaihiam lat tei palou khang the. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, ramh katana damcloumeipu, ringhmei katana tiiloumeipu, nang rui mi kainowpu nei khou hei, mi ngasanna hei nang tuang kaipat swna tiilouna, kanei ta tii neihloumei khang rui, nang tuang hymdaihmei zanc rui, aniu rui thuanc e, aniu rui Kaipouc Jisu Khrista paan rui thuanc bammei hei laalou o. Amen. Ngana nai tipui zaeng rui na, pu, pui ni guang lana, aniu phuamling le thuanc ku chammei, neihla chammei ganv hei laatowmei tuang the. Kum kani thei taw thu, kakhang, ngana khang khatni puipu khang kalummei ganv tei laa puni, mi ta laa makmei hu khou, Ravguangc hu khou, khatni phuamling tuang maansei guay hu khou, lat kadimei or lat kadimei ganv tei laa puni. Nai pa kei kani thei, puipu swmei rui na, nguay twmei tuang lat, latdaw hei daw pu o. Mi hei tabui khang cho bi ganv khou, Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat tei, ai thukna, anei rui na thukna makuan ni, kalumlou ni, khalou ni twmei tuang latryan tei ra khang e. Na pa palou ni the, na paluai kei ni the, puipu swmei rui na nguay twmei dawlou tho. Mi na ta hei, Kaipouc Ravguangc khou tiigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglouna, Mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thow guay nchamlou ni the. Khatni huayneyloumei le nangnei tuang panty kheiliak rui mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha. Hei the, thu gapmei tuang lat the, kaikhunpuipu rui na nguay twna kau the. Mi hei ana de, nangniw na ram mak ge, anei ningningmei khou sinsw ni twmei tuang ram mak ge. Ngana khang kage naimei khou talou ni the, kalumlou ni the. Kamei rui daic thau bi ganv khou meic gaymei pui sw kandiu khang, kaikhun khou na ram makmei church khang, society khang gaymei pui sw kandiu. Kamei rui daic thau bi ganv khou kandihmei guay khang taanv gaymei taloumei pui sw kandiu. Khrista hym lungcdauhmei pui sw kandiu twmei puipu tuang role daihmei naimei tei taanv puni the twna Ravguangc hu khou khatni kamei guay hu khou nguay twna kaudauhloumei kaniw chu the. Tau thu phuamlingmei guay khou kadihmei tuang ganv laa dat khou, kum kani thei meic guayna rui na ai nuh the twna lianmei swna aniu tuang zat baanc tei zay thau rou pu o twna meic guayna khou zaenghuay da pi tuang the. Ai papatlou puni, kingchuina kinglou khou tho. Phuamling tuang member swna kapui kapu le kazauhna, mi na ti hei Kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na ti hei Khrista ta kanloumeipu khatni kaipouc swna tiilaaloumei phuamling tuang member tiswlou nimei nangniw thow e twmei thaylouna laalou tha. Kum e thei mi tuang thow hei nangniw laalou the twmei lianmei swna aniu zat tuang, aniu zat baanc tei mei na khat zay thau rou khou. Thuanc ku the, thuanc ku the, lou kei rui ta pu tho. Aniu zay thauloumei baanc tei aniu ziu na zay thau mak ge. Aniu kaina Zesin kapui kapu nai de. Ke aniu phuamling swna ai ni akaina di the. Kamei ryanra bammei ganv khou ai ryanra duang puni. Kamei rui neihla bammei ganv khou ai neihla duang puni. Phuamling members khat swna mi ta ai nuh the twna aniu zay thau tuang the. Kamei kakhang kage nai bam the, aniu huayneylou khang kage nai the. Mi tuang sakhi tei Ravguangc zanc khou aniu laa cham the. Phuamlingmei guay ni mei ta taanv ngam bam khang, taanv bam ngam bam khang aniu Ravguangc rui pumtan tiiloumei sw diu. Aniu mei ta sw mak ge ta aniu saramei ta puni e. Kummei zaeng rui na kariumei khou, lungchamhmei khou meic guayna kariu bammei ta gaymei naimei ta aniu how the. Suaihiam mpeyna naimei sw kandiu tho. Meic guayna kani tau thu ngana khang khatni puipu khang kalumloumei ganv tei phuamlingmei guay rui ra puni. Suaihiam tuang ganv kan tei papatlou kani thei kalum chammei ganv laa khou Ravguangc rui kana khang, Ravguangc rui nang khou suaihiamlou diu khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh paan nang ruh khou galou diu khatni nang khou chuzaenghmei tiilou diu. Amen. Suaihiammei diu tho. Kumna thu, tau thu aniu meic guayna kalum chammei ganv laa puni the. Zesin ti hei twna pui swna tei thau puni the. Kandih tuang situation ta aniu how the. Taparap, kaikham paeng taparap rui na pha raeng sin ni the. Boulou khang kachaeng mpeyna nai e. Aniu kaina Zesin paanmei aniu kalumlou khang aniu thow the. Kumna kata makuatnamei hei kapui kapu sa dungc bam ta nuh mak khe. Kandih ram bi zaeng rui na taanv huayna lung the. Pum gay khang kage nai e. Lungning cham kage nai e. Mi tuang neihlamei, pum gay rari gaymei, sandui talan di ganv khou kadaw gaymei tiilou di khang aniu kalum chammei ganv laa rou khou twmei karian tuang the. Kumna thei, thei ngam pri ramei, zauzian thaymei, kaipouc ringhmei Ravguangc rui na kaikhun khang, ngana khang suaihiam daina tiilou puni the. Kumna kaikhun rui na neihlamei swna ngana kagutlou nungc ti hei envelope daihmei ni tii guanglou bam e. Mi tuang simpa khou ni phuamlingmei guay rui na, aniu meic guayna rui na sinsw puni. Mi tuang simpa khou ni suaihiamlou khang, tiipat bammei khou maanmei makmei, thuanc kuna tiipatlou bammei tuang suaihiam tei kaikhun ni buhay buhaymei naimei sw diu tho twna salou nimei tuang the. Aniu kalum makmei hu khou mi tuang certificate hei palou khang the, kala ni thalou khang the tiki. This certifies that the baby Jacinth Panmei, born to Mr. and Mrs. Nehemiah Panmei and Kaichuna Gonmei, 26 July ta puan tu the. Kumna dedication swloumei rui na aniu Rongmei Christian Fellowship Delhi khou dedicate swlou the. Mi hei aniu kailuang ta da nung aniu tuang local church khou mi tuang certificate hei hungna submit swlou nuh the. Kum kani the aniu local church khou census or entry swmei khou tei kaniw na thaulou bam puni the, mi salou nimei tuang the. Mi hei kaibang pou luna laalou pu tho. Silou bam pu tho ni. Salam aniu kalum tangmei ganv sw dat ru khou, aniu kagi naimei guay tei ngana khang, puipu khang, khatni tiipatlou bammei tuang synpau offering khang aniu kalumlou ru khou, kagi naimei guay tei Ravguangc sianlou padiu twmei tei aniu kalum cham khou ai khamhmei ana lou dat puni the. Mei guay zianpei Pou, Nazareth Jisu Khrista khou thuanc ku lou puni tuang the. Amen. Hei khang kage naimei, ning khang talou kage naimei tang talou khang ta, akhou kani pastor ni, siam gayna bammei sa khang ta. Tau mathang ta kai twmei sw khou, tau hei Bible pam ganv nai, mi hei, lu kaiman liu gangmei kamei na lou lou padiu. Hei tang e thei aniu tuang kaicham nai the, ai ting thau dat mak sini kumna pari pau lou lou. Meic guayna rui zauc rey khang kalum lu riakskiuna saruk tuang sakiu. Ringhpouc ta katuang nthanmei khou kalum o, kamei pat pwkhou. He kandih kapwm kama khou ping kadut nu. Kabam khat da ruina, reymei Samuel 16 tuang 7. Tiki Ringhpouc rui Samuel khou sa the, kasang kadai khatni kalun kacha gaymei khou tei nang kakhan riu. Ai kata laa mak ge, kalam thu maansei rui kadahmei kumna ai thu kadah mak ge. Maansei rui kapangc tuang lun ta zauc e, tiki ai thu maansei lung ta zauhmei tuang the. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng gaymei kiu e. Chuloumei kathuic khou suaihiam tiiloumei sw diu. Thank you. Kaluai dana meic guayna tei gaymei ting sw, Ravguangc ta reymei khou thuanc kumei tuang e. Kumna sei hei aniu RCF Delhi khou nganv towmei hei katuang suaihiam zauzian paan e. Kumna mi khang nganvmei hei mpeyna kungmei tuang luan nai the. Kazaeng thu ai hei fellowship kanei khang allocate swlou thena RCCM rui kurap pei kai khou fellowship kaneimei tei tingmik khatna khang tam ngammei kai khou mpeyna kungsimei tuang luan nai the. Kumlana hei tuang service rui dana aniu Gurugram tuang kei kata kani the. Kumna RCCM tuang lat piumei swna kumna sei hei nganv dingmei tuang the. Aniu pastor chang kumna aniu tuang dekadel tei ni atuang bodyguard khat le na nganv the. Kumna sei nina bodyguard khat le twna nganv khang thu plan swmei tuang the. Kumna aniu service ganv na guang attend swlana kumna tat dat khang twna plan swmei tuang the. Kumna aniu tuang luganv pu khat ni le twna nganv cham lana, Haryana thu bam lana kum service tuang timing na nganv lana kum kadaeng thu tat dat lana hei tuang plan swna na bammei tuang the. Tiki kaluan cham makmei tuang luan nai na kumna arana nganvmei tuang the. Kumna nganvmei hei Ravguangc tuang plan gay lanmei nai din the twna dalan nai twna kumna experience sw kau the. Nganv rap lana baro khou kumna Delhi tuang airport khou land sw the, pastor guangna pick swlou the, kai the, kaimei ganv khou hotel gaymei bam thu nangniw si tu tow kalak e. Delhi khou bammei ni, nganvsaekc si mei tuang hotel ta gu tow kalak e. Kumna Meitei chakhum twmei twna ta duang lana, kan tu hakmei tu louna han pat dat the, han pat datmei ganv kha aniu worship team guay lu cham mak bam dat the. Kumna zaeng thak ta ho twna tu sa the, tiki ai ze nganvmei flight khou kumna zip suang nganv din hina kumna ai thak ni mak ge twna worship team guay thei lu chammei thei lay dungc lana kaniw worship team guay tei kumna zauclou dat the. Hei tangv da khou Women Society guay ni lu cham si hak bam dat the. Hei nunc daeng ta mata khang nganv dungclou dat the. Kumna kai dat lana Men Society guay tuang worship guay ni kumna kadam lan cham mak the. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc rui gay lanmei tuang plan swlou din e twna zimang ta rana kumna experience swmei tuang the. Kumna Ravguangc ta mpeyna thuanc kumei tuang the khatni aniu RCF Delhi ruina tana bammei kaguay ta howlouna, I'm very much crazy. Kumna mpeyna mei lungning khou thuanc kumei khatni aniu tuang leaders nunc guay taanc chuyna tana bammei ta howlouna mpeyna mei lungning khou pianmei nai the. Kumna thuanc ku the khatni riu chuyna riulou khatni kage naimei guay taanc chuyna talouna bammei ta aniu tuang RCF Delhi ta thuanc kumei leaders nunc ta khatni members nunc guay ta thuanc ku the twmei tuang latkaeng reyna kumna salou nimei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam nangniw ruc khou kumei tei tiiloumei sw kandiu tho. Kumna nangniw tuang city, kase capital sw twmei tho kumna nangniw guay khou kumna si tuang ni gay tuang ni na aniu Rongmei community guay rui datlou bammei ta chulou howlou the. Kumna aniu guay mpeyna aniu tuang thau tinna bammei khou tei, Ravguangc tuang suaihiam nai puni e twna buna, aniu Ruangmei community khang buna talou bam pu o twmei tei kumna ni kadilou nimei tuang the. Gay the kumna sei ha, ngakmei lungc khou ai kala zang RCM, RCCM tuang latpiumei sina kumna ngakmei tuang the. Kumna pastor ni kala zang kumna introduction duina ni kumna swlou ni tei thauramhmei linzuna ni. Pi biak katu zauc tu na pung charuk sin bam khang kumna kazi kani di the tiki introduction duina na kumna swlou nimei tuang the. Azanc ni na kumna laatow ngam phaumei twna sa the. Kumna hei tuang zanc ani mpeyna meaningful swna phuakloumei zanc e. Kazaeng thu apou hei ra bai ta kan the, mak kan the. Kumna apou, apu pu apou ha, ai hei originally Lungrang khou rui the. Lungrang khou rui Lungguangmei kai, kumna taw swna Lungmei khou almost 30 years, 30 plus kumna bamna Lungmei tuang citizenship swna kumna bam bammei tuang the. Kumna bam bammei kha Lungrang tuang kandih khou ai ta puanclou the. Launa swna puanclou bam, apou ha, Lungrang kandih khou ha, kumna latrik thay pat reymei, kumna raning pat reymei, khatnina thow kumhmei thu thay pat nuh e, Kangpokpi khou, mission compound khou ta apou khatnina kumna latrik nchamlouna dai thaumei tuang e. Kum twmei zaeng khou ruina kamei hei pu raeng ni thay the. Kum sina Lungrang kandih khou kamei hei tumei nunc, kanthiang dui liangmei ganv khou apou hei na zauna mpeyna senior expert swna la kumna guangmei pu the apou ha. Kum swna ai hei azanc phuakloumei hei azanc tuang background sa bam tuang e. Ai hei bu ku pinei full moon nei puan ni tei. Kumna na apou hei Lungrang kandih khou na hei chu zauc guangmei hei bu ku khou khatsi na puatmei tei zauc tow mak e. Akai ruina, katow ai hei ruina, rey liangmei swna kumna na ha kum sw e. Kum swna bu mapung phay khou puatmei na hei katuang zaeng tat luan khou ramh kaguayna khou gaymei tuang phang e, twna laatow ngam twna phuaklou tuang e twna sa e tuang zanc ha. Kum swna kumhmei zanc chowna bam khang e ti hei tuang background tuina kumna introduction swloumei tuang the. Kumna ai hei thei kum tei kaikhunc tambi duan the. Kumna duatmei lungc khou na mpouh gaymei bu charuk namei na ha kumna, taw bu charuk na kha kumna tatna bam e na pu kaipui lu hei zat baihmei the, Thanggalmei zat ni, Thanggalmei lu e. Kumna niw sei daw kakha bu khat daw bam tamna bammei tuang the. Ai ni khou, kaipui le ngasan na hei akaipui kapey ha, heart attack swlouna kading khatna khou ruina kumna kailuang pat nuh nuh mak pat kana almost 1 month ni hei kailuang pat kamei. Date 26 nei kanei ni han nu dat puni, ai ni kumna Monday na han kei dat tei mei guayna kumna ariu dat puni tuang plan kumna naina bam e. Kumna kaikhunc hei kumna bam bam the. Hei ta kalang na the. Kumna ai Bangalore tuang means kani tina kumna san tawlou ni the ni. Kum si bam cho Rongmei Christian Fellowship Bangalore hei twna ning bam kan the. Kumna duina na kumna sa tawlou ni the. Aniu hei nina, regular attendance hei kummei half daw the se. Aniu tuang regular attendance ni guangna bammei hei kumna 60 to 70 members hei kum regular attendance kumna guang bammei sani bam ha. Hei lungc khou aniumei Ruangmei thu mpeyna kaina bam the, nangniw thayna bammei the. Sunday saeng kai the, saeng baihmei azuh ni naina bam e, taluaimei rui tinmei guang ngam makmei azuh ni naina bam e. Kum sw twmei zaeng rui kamung karuang naimei ganv khou, kumna thu almost sei daw October 5th khou ha, aniu Ruangmei de tuang ngai ngai puni aniu ni how mak gay khang the. Social media khou ni promotion bammei guay ta. Hei tei twna the almost 500 plus ni guang mak pung e. It may go beyond that, salou ngam mak khe. Tei kumna regular attendance 50, 60 to 70, 80, kumna hei tuang kumna flexi swna aniu ni kumna bam bam mei the. Kumna ta kaina bam e, Ravguangc zauzian paan khou taw nganvna nangniw RCF Delhi bang khou thu, RCCM bang khou aniu Bangalore hei second tana bam the. Kumna bamna bam e, kumna nangniw tuang kaman kukmei ravsuai kage nai e, mi kiu thu taw full time swna ministry sw bammei arana di the. Aniu Bangalore khou ha tabui zaeng rui cho, tabui kan khou secretary ni lou ngam mak khe, assistant ni lou ngam mak nga. Nangniw thayna bam the, financial ruina tina guang tang ngam mak nga. Bangalore hei expensive swmei the, aniu Delhi khang sw ni taxi, cab manna sinina kumna kahai hiaumei tuang the. Taw aniu office ruina khou ravkai kaimei tuang distance khou kum e twna thu almost 300 plus kai ni. Taxi kummei, cab book sw the ni. Kum twmei zaeng khou mpeyna expensive sw. Kummei zaeng khou ruina aniu tuang employees lou tu kan khou hei khang ta sufficient swna survive swna tii ngam makmei tuang luan. naimei zaeng khou ruina taw hei arana swna kumna taanna bammei tuang the. Taanna bammei khou aniu nina Men Society hei ni function sw ngam mana bam bammei, kumna coming GVM khou aniu ni October 9 hei aniu tuang half year, aniu financial year swna tat tin the. Bangalore ha kum swna October 9 khou aniu tuang half yearly tuang GVM bam puni, mi ganv khou ta ti hei Men Society hei fully kumna function sw khang twmei tuang ha plan ni naina bam e. Kumlana Women Society active swna bam the, Sunday School swna bam the, kumna Praise and Worship Team kumna active swna bam bam the. Kumna hei le kazanc youth guay hei nina class sa kummei ta arana kakau ngam makmei zaeng hei taw thu kumna elders nunc guay ta ti hei katuang katuang department louna kumna elders nunc guay ta tina kapuangna bam bam e. Kumna Women Society khang khatni Sunday School khang, worship team khang, kumna katuang katuang department youth khang twna elders nunc guay ta guay tuang tit tit tina kumna kapuangna bam e. Nangniw tuang kaman kukmei ravsuai Bangalore naina bam e twmei tei kumna aniu request swmei lena kumna sa taw nimei tuang the. Kumna ministry tuang luan sa bam e twna de pari hei kai pla khe. Kumna sana bam peyna nai the. Kumna di hei tuang ta kumna hei tuang ta rui kumna thaklou di khou, kumna Ravguangc tuang latkaeng hei kumna meic guayna duina kumna kari khou di khou, Ravguangc tuang latkaeng pa than thiak kena pa chuyna palou tei thuanc kumei tuang the. Khatni palou kamei khatni chulou kamei guay kaluaina Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu. Kumna ai English biak thu ruina, meic baeng la biak thu ruina kumna palou dat ni the. Kumna aniu thu every second Sunday English service swna kumna ta kai bam e Bangalore tuang ha. Kumna marak rak nina kumna aniu lat thay makmei ni, aniu Ruangmei tuang fellowship sw bam khwan sinina aniu tuang brother-in-laws nunc kummei, kumna ravkai guang kumei ganv khou mei na rak mak nga aniu, nangniw ni kum bam kan the. Aniu nowkaw na laa luan ruina mix congregation swmei zaeng hei kumna English anina kumna Ruangmei tuang service swmei ganv English kumna rak rak kumna thiatna bammei tuang the. Kumna sei nina kumna thiat bam dat pun the. Kummei zaeng hei meic guayna ni English thay thuy kumna twna kakhatlou puri tho twna salou nimei tuang the. Guangdungc nunc Ravguangc tuang latkaeng tei meic lat thay mak khwan sinina guangdungc nunc Ravguangc tuang latkaeng kathuk tei katitna sini chulouna tat datmei tei ruina aniu suaihiam hei ran pung e twna ning e. Kummei zaeng hei English ni titina kumna kagi naimei ganv khou thiat twna kumna kai lat nina kumna sa twna kum kai ni the twna kum salou nimei tuang the. Gay the kumna aniu tuang Bible text kabam kanei the, sei tuang sermon na, akumhmei tuang sermon cho twna than than pu the. Kumna ai kathiak khanmei tuang sermon phungc guang kan the twna kumna salou kan the. Kumna topic le twna aniu worship team ruina Friday night rui than bam di the. Friday night rui message sw guang the, tabui tuang lu swan ti gay puni cho, tabui tuang topic khang cho lu le kumna sermon le chana nuhmei mpeyna lungning guna kumna sa kei the twmei ka ai kakhan the, tabui tuang lu chana puni cho, tabui tuang ai rui salou tuang e. Asei atuang topic thu hymdaih lu khou le na khatna sin mak ge twna salou twna, kum hymdaih lu khou le twna atuang topic le twna relate khatna sin sw ni tara mak khe twna salou twna kumhmei tuang le cho twna closing lu twna thu hei twna thu kum swalou pu tho twna closing lu thu aniu swan cham puni hei tuang twna kum swloumei tuang the. Kumna cham sei tuang topic kathiak khanmei tuang topic kumna phungc guangmei tuang the. Kumna mi tuang topic hei ai salou rey ni the. It will be a kind of seminar bam kummei tuang ni, seminar topic tuang thiak khou kumna kai puni. Kumna sei tuang pari hei kumna Delhi tuang fellowship Bible khou mpeyna sound swna bammei tuang fellowship khou sei tuang thu seminar tuang type khou kumna topic hei kumna phungc guangmei tuang the. Kum swna meic guayna mi tuang sermon ha kaluai tana salou nimei thu, if you take away this sermon from this four corner of this world and you can take another place, and this topic will be a kind of a good to argument ni. And nang Christian tuang context khou rui mei hei ravkai khou rui phungc pat re twna di thu, ai sana bammeipu hei fashion tuang mpeyna thay makmei, I will be a kind of very outward person who does not know about fashion twmei tuang luai kumna laa ta nuhmei tuang topic khat the. Kummei zaeng khou rui Bible bam khou ta meic guayna han guang da khou ni, kumna hei tuang note hei kumna salou rey nimei tuang the. Kumna First Samuel chapter 16, verse 7 khou ta kumna sa e, But the Lord said to Samuel, Do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as a man sees. Man look on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Twna kumna sa e. Kumna Ravguangc tuang latkaeng akai pila khou palou kanu tina ai twn ta han da lak khe. Kaneimei khou kabam twna aniu tuang Kalumlu kasing riak 96, Psalm number 96, verse 9 khou ta, ai mi khou ha, New American Standard Version khou kumna ai kumna palou ni the. Kumna sa e, Worship the Lord in holy attires, tremble before him, all the earth. Na kumna sa e, dui dina Ravguangc pumtan nei khou, huayney khou. Ringhpui Ravguangc, nang na nunc aniu kaguay ta zay kariulou the, nang tuang latkaeng aniu mi tuang dui kamei tuang khung ganv hei kathay ncham nimei ganv khou, apum atu king nimei meic guayna tuang panty nang khou nsiloumei tuang de. Nang tuang Bumaengh Nthanmei taanv swlou o, mi tuang khung ganv hei suaihiam tuang khung ganv ti sw diu khang, ding nchamlou khang, san nchamlou khang, king nchamlou khang, Jisu Khrista nthan zauc nai e. Amen. Sei, daw ha, formal kahaw makmei zu ge ni. How many of us say, formal sw langna, informal sw di gay ni de twmei tuang ni? I don't know how many of us agree on that. Formal sw lang namei thu tinamei khang, meic guay karayna ni, dungc gay mak e, informal swmei di gay tuang ni da twmei za, aniu khou nai hei. Kakhan zauc khou aniu tuang panty nina ni, informal ke sw ti tuang nai the gay diang kum, ai formal kaguay ta sw bammei guay ta la ni, informal ta la ni ta tuang mak ge de. I'm just bringing something that which we go through ni. Formal sw lang, informal sw ti gay tuang twna, khatmei church tuang program na chap cham formal swna kumna ta keyna bammei tuang hei ni. Formal sw lang na informal sw ti gay tuang. Mi tuang hei ruina, sei Christian charuangc khou impact guang e tw tuang the. Formal kahaw makmei zaeng khou na informal ta ti hei aniu guay tina kahai patmei ganv khou, Christian charuangc khou aniu guay mpeyna impact sw guangmei tuang. Informal swmei ruina gay de, ta bammei. Mi hei, asei, Christian charuangc khou impact sw the tw tuang the. Informal khatni formal tuang issue khou ruina. Kumna, sei, mi khou sa towlou nimei ki, sei, Delhi mei nunc kum bammei tw tuang mak ge. Tiki aniu Christian swmei zaeng khou ruina, mi hei aniu thayna khou tw tuang the. Ai class sa, this will be a kind of seminar tuang topic kum sw puni samei ta. Kumna mi hei, mi tuang ai, mi tuang pri hei ai phungc guangmei hei sw cho twna, aniu tuang oja pu khat rui kamei article si chuyakna hylou tuang. Ai pamei ganv it touch me. Ata kahy tow akhang mpeyna laatowmei nai tuang. Kummei se aniu principle ai ka se phungc guanglou puni. Mi tuang kumna aniu apply sw ta, mi tuang principle pa keymei ganv, yes, it's very true to us. Ta Christian community khang mei mpeyna, sei tuang sermon hei twna khana kinglou gay mak khe de. Gaymei guay ni, mi hei gaymei khatni twna khang ni de. Mei Christianmei guay khang de. Ravkai guang kumei ganv khou, pammeipu guang the ni, sei tuang sermon na kakhang chana hak puni twna kingna tatmei za ni. I've also experienced Bible college bammei ganv khou. Mi ai ni experience mei hei na. Oja nunc rui preaching swna tabui sw bammei ganv ta, guang tuang nunc pri king tu king chui hangna bam tuang. As, mei apammeipu khang guang cha puni hei mei tuang sermon ha. Mei pammeipu tuang character ta mei rana imagination sw nganv lana, mi tuang sermon ta apammeipu kinglou duna ta ta tuang ni. Sei guang dungcna bammei guay, nang kumlou puri tho ta tuang the. Akhang nina mi kummei tuang ni sw kage naimei twmei tei, Ravguangc tuang latkaeng ta laalou tan khou ta tuang the. Tumei khangna kinglou nuh mak khe, gaymei aniu guay khang ni the ta tuang e. Kumna mi kha differentiate sw mak khang ta kumna salou nimei tuang the. Kumna informal swmei, formal kahaw makmei tuang, mi khou ruina aniu tuang Christian charuangc khou mpeyna impact sw guang the. Nangniw ni thay ni bammei the, tabui cho the, asei hei formal ruina, formal swna takeyna bammei ruina aniu tuang spiritual measure sw khang ra mak ge. It's very important de. Sei ai sana bammei, sei meipu tu, sei pastor nunc na mei the, tabui bui elders nunc guay, phey pan chap cham formal puna guangmei zaeng, we can't consider that as a very spiritual ni. Nang khang suang kamei spiritual sw yan e twna measure sw nuh mak ge. Informal swmei ta nina formal swmei de aniu mi tuang ta zauc lana, katuang spiritual hei, katuang bumaengh tuang luan hei measure sw khang mak ge twmei guayna note sw twna kum salou nimei tuang the. Kumna sei hei, mei tuang tiki formal kahaw makmei khou ruina aniu tuang Christian charuangc khou impact sw guangmei ki tabui cho? Ai kha, sei thu, biblical understanding on clothing. Puanpu puanrai tuang lam khou ai sei thu sa khang the. Kumna hymdaihmei khou khatna si relate sw mak ge twmei khou, puanpu puanrai tuang lam hymdaihmei khou phek puanpu phek how bo, how mak ge ni. Hymdaihlou khou khat na sin mak khe tw tuang the. Kum swna, sei ta biblical understanding, remember biblical understanding. Biblical understanding on clothing. Puanpu puanrai tuang lam khou salou kan the. Kumna sei aniu guay ta city khou bam twmei thu, kailuang twmei guay rui zauc the ni, aniu guay ta. City khou bammei guay na ni ta. Bangalore khou ni mei the, Tuibui sw ni mei the. Pat dat pui kan kha, kummei, kummei, kummei. Sei mi tuang kaguay aniu guay mpeyna impact swna bam e. Kummei zaeng khana sei nangniw guay khang, aniu guay khang sa, biblical understanding on clothing, puanpu puanrai tuang lam khou, mi tuang topic e kumna sei phungc guangmei tuang e. Kumna, tabui zaeng khou rui hei ti kam, sana bammei tuang so puanpu puanrai tuang lam khou, Christianmei aniu guay, ai Bible khou rui foundation swna sa kan ni de. Kumna Bible khou rui khan ni sa sa lak e. Bible khou rui foundation swna, Bible khou hyloumei zaeng khou rui sei sana bammei tuang the. Puanpu puanrai tuang lam hei ti kam nthuk e twna sa bammei. Sei kala nang tuang formal swmei zaeng khou rui, formal sw hian, spiritual sw hian e twmei tuang major sw thu ram e. Tei thu aniu tuang puanpu puanrai tuang lam hei, it's very important because that is written in the word of God. Lwmloumei aniu kaguay hei Bible khou foundation swna puanpu puanrai nganv aniu pu nimei tuang e twmei tei sei. City khou bamna bammei zaeng khou rui na mi aniu Christianmei khat swmei mi thaylou mi tuang the twna ai sei phungc guangmei tuang the. Kumna first ai Bible khou kumna mi tuang verse kanei khou ai kala samei, Psalm number 96 verse 9 twna, worship the Lord in holy attires twna sa e. New American Standard Version khou attires twmei tuang ta ai stick sw nimei tuang the. Ravguangc ta kalum huayneymei ganv khou nthan tiat tiangmei tuang puanpu puanrai pi lana kamei ta huayney, kalum huayney o twna kumna sa e. Khatni First Samuel chapter 16 verse 7 khou ta pamei kan khou ta tabui tuang so, Samuel rui na Jesse kai khou guangmei ganv khou Eliab twmei pu ta ti hei kapum kapaeng gay lana tat patmei ta howmei ganv khou Samuel rui na ningmei thu, yes, mi hei khwang ni the. Israelmei kaguay khang kapahloumei guang kiu, thau teilou nimei kiu twna ningna bammei ganv khou Ravguangc rui na Samuel khou, man look the outward appearance ni, but the Lord looks the heart twna samei tuang the. Samuel rui na hei tuang Eliab ta pat rana kapum kapaeng gayna guang akhat sw nimei tuang phit ta the twna kakhanna bammei pu khou ta ti hei Ravguangc rui na, no, mei ta ramh mak khe, Ravguangc ai rui zauhmei tu maansei katuang lungning ta de twna sa. Mi tuang verse kanei contrast how e. Asei ai conclusion khou mi tuang contrast phungc guang conclusion ni tiilou. Kumna sa, Ravguangc rui na sana bammei khatni mi tuang verse kanei khou ta ai mi tuang khou ta exposition sw kan ram khe, atuang field la, atuang Bible exposition mei the, tei thu sei thu exposition khou ai gayna ram khatni ta ram mak khe. Kumna mi tuang topic khou biblical understanding on clothing ta kumna guang kan the. Ai lat sa katumhmei tan ni de, kum swna nangniw ni na katumhmei na kinglou tho ni. Kumna kaganv ni gayna la ni ta ram khe, pari sa dui lang lang twna church member nunc sa saengmei o, refreshment luai mak khe pari sa luai le twna ni sa saengmei ga ta bam tuang de. Kumna kaganv gayna la ni ta ram mak khe, nangniw mi kakhip para luai ta ram ta puni de. Kumna tabui zaeng rui ti kam puanpu puanrai tuang lam sana bam tu cho twna sa e tw tuang nai the. Tabui zaeng rui why clothing always matters in a Christian community. Christianmei lwmloumei khat, nang ai khou samei de, mi tuang sermon ha lwmlou makmei kaguay khang thu, if you take it out, this will be a good for argument ni. Lat agi lana, pastor sei Bangalore tuang pastor puanpu puanrai tuang lam dai thau makmei tuang lam mpeyna ata sei nangniw YouTube khou upload sw la dat puni hei, kum ta kang YouTube khou tu comment sw lana sw thau dat puni hei. Hei tuang ha, sei mei khou YouTube kingna bammei ni, sei mei kaguayna mei ni, mi hei Ravguangc tuang latkaeng foundation swna aniu Christian community khang kage naimei zaeng kumna sa bammei tuang the. Kumna tabui zaeng rui cho, sei puanpu puanrai ta hei ti khang important swna sana bammei kiu, sei puanpu puanrai nang pu patmei ta rui na maansei kaguay rui justify sw e ni. Man, anyone, whatever dress that you want and come out, man will just see and justify. Though they do not say, they do not speak in front of you. Nang hu khou sa mak bam nu de. Nang thei ta, kum ning e, meipui tuang, meipu tuang puanpu puanrai tei maansei nunc guay kakhatlou, zauclou e. Kaniw sa bam mak se, even that thing. You need to think, we need to think on that. Mi zaeng khou rui the, this is a kind of verbal message and non-verbal message. Dressing hei rui na. Nang tuang puan pu puan rai ni non-verbal lat sa mak se, it gives a message tw tuang the. Kummei ni non-verbal message akhat the puan pu puan rai ni. Maansei zaucna, they will see your dress and get the message that what kind of person you are, who you are, what you are doing. Sa pat mak se non-verbal message communicate sw e tw tuang the. Hei zaeng khou rui the, hei zaeng khou rui aniu importance e twmei kiu. Hei zaeng, this is the reason it always matters on clothing. Kumna, ai Christian charuang khou, Christian charuang khou mei understand swlou khou de, sei tuang sermon hei de, nang party khang tabui bui khang ta bammei tu, keep aside that, what kind of dressing you are wearing. Christian charuang guangmei ganv khou, I want to focus on this. Christian charuang guangmei ganv khou, Christian tuang kamung karung guangmei ganv khou aniu tuang puan pu puan rai tuang lam mpeyna thuk e twmei ta. Sei na aniu pu than thiak the guangna bam de, kumna aniu tuang worship team naina coat suit swna guangna how lana ai kala ta salou tuang. Tuang sermon leng hei tuang sana hak the twna. Ai ni zaucna ai ni coat suit swna khammei di gay tuang na kiuna bam tuang e. Kumna, tabui zaeng khou rui cho twna, let's go back to Genesis chapter 3, verse 21 twna ta. Bible khou foundation sw e twmei. Eve le Adam paap kai kamei tang, Garden Eden pikuan ta tabui tuang Ravguangc ni tiilou kan bo. Khouringh ki recover swlou kan e ni. God cover, Ravguangc Eve le Adam khang kanei pum sana bam the, nzak the paap kaimei ganv khou. Kummei ganv khou, Ravguangc ruina Eve le Adam khang tiiloumei khouringh ki kanei cover sw khang tiilou kan e. First, Bible foundation in puan pu puan rai tuang Genesis tuang account ta how the. Note that. Kumlana mi tang khou tabui tuang Genesis chapter 29 verse 22. Mei twn ta zauhmei ganv khou Noah tuang pri how puni. Noah ruina grape lau ruai ngan lana, grape dui zang ba lana, zang ba lana pum sa zipna bam khwan e. Zipna bammei ganv khou kana Ham ruina guangna cover swlou kan e. Noah tuang nzakmei ta ti hei. Puan pu puan rai pum makmei hei, lack of sensible, sense makmei tuang. Khou ta kumna sa e Bible ruina Noah tuang pri khou ta. Kummei na rap mak nga sa e, Law of Moses, Mosai tuang law kaguay ta zauc kaimei ganv khou, amuh nunc kaguay khang piu nimei tuang puan pu puan rai tuang description hi than thiak tei hilou khou nung the. Kumpu amiu, amuh nunc guay thu, mi tuang puan piu nina nai, mi tuang puan piu nina dai, twmei hi than thiak thilou the Law of Moses. Let's come back to New Testament. New Testament guang zauc khou. Mi kiu thu tabui, Luke chapter 8, verse 27 ta pa kei e twna thei. A man with a demons without clothes twna sa e. Ravguangc ruina mipu ta tigaylou kan de, Jisu Khrista rui. Demons, ravsic gutmeipu, pheyban piu makna Jisu Khrista le encounter swmei ganv, mi tu Jisu Khrista rui ravsic gutmeipu, ravsic ta kathau ganlou. Pheyban piu makmei tuang lang tei ai sa. Bible foundation swmei zaeng. That is the reason of always matters clothing to a Christian community. Kumna mi tang khou, Colossian khou ta pamei kan Paul ruina description puan pu puan rai piumei tuang lang mpeyna hi than thiaklou kan e. Colossians chapter 3 verse 9, 10 khou ta pa kei e twna tei how puni. Karanmei kaguay tei gatlou dana puan than piu datmei tuang lam khou. Take away all the things, put on the new cloth. Puan pu puan rai piumei tuang lam Paul rui mpeyna hi than thiaklou the. Colossi khou ta. Hei zaeng rui the. Mi na ramh Revelation khou ta zauc ta pi kan khou tabui sa. Revelation chap phuamling kaguay khang hi keylou kummei tuang sethi kaguay ta pa keymei khang, the overcomers, rih ngam guangmei nunc khang tabui, pheyban phuanmei kaniw khang piulou puni e twna sa e. They will given a white cloth. Pheyban phuanmei kaniw e tipiulou puni e. Ravguangc tuang latkaeng. Pheyban tuang lam khou Bible rui hyloumei zaeng khou the thei sana bammei. This always matters twna khatni gay khatni Bible foundation sw e. Sei aniu kaguay tei, we are called to be the bride of Christ ni. Khrista tuang nowpey nunc e twna sa e phuamling lwmloumei kaguay tei. Kummei ti thu, if you and I are the bride of Christ, sei twna nunc example sw ni e. Kamei khum swna kam thau nimei pui khat ruina, will that woman or lady, a girls, will not think about the dress? Sei twna nunc guay na now swan thau nimei kaniw tuang puan pu puan rai mpeyna, rigunna machutna phu e ni. Nang ai kiu Khrista tuang nowpu e twna the, we will have the concern about our dressing tw tuang the. We need to have that. Nang Khrista tuang nowpui the, nowpaipui the. Aniu kaguay lwmloumei guay nowpaipui the. Bible rui sa tuang the. Kummei ti thu, we need to have that. Nowpei akhat ruina katuang puanpu pan rai puzin puza guang puni dei. No. Ni, now suatmei ganv khou zauc, kakhan zauc khou. Aniu mbaanv khou ta keyna bammei tuang. Example akhat kumna salou ni. Aniu church khou now suai kan the. Ai kazanc ta sa lak e. Very close. Kakaipui tuang gown mpeyna syan tingna stitch swloumei tuang the. Kumna mei zam e tuang hei hei gown ta tina bak ku du mai twna. Nu mak ge. Hei ta tabui tu luai guang di na. Manipur ta tei pasuan nimei khou twna Bangalore tu stitch sw tuang the. Pura kau hakmei khou. Ai details sa lak ke de, kazanc mei mei ni sa lak ke. Kumna na, meic kai chap samei designer na kasiamhloumei tuang thina si. Designer khou nina award lamei designer kasiamhloumei tuang hi de. Award lana kasiamhloumei tuang design, designer khat kasiamhloumei tuang dress, gown the. Kumna pa kang trial sw rap pa kang tina bak ku du mai tei bi za the. Kailuang na pat rap pa tin tabui now ram swan. Kakaipu sw nimei, kakaipu rui na samei ni, tabui now ram swan nang tarana sw kei na de, katuk namei. Sw dat ni tuang the ta twna. Chap samei designer baan taanc chuyna talam ta pai mak na. Hei bim ni, bim tei la dana tina hui dana. See, I'm bringing the example la kandih khou ta keyna bammei tei ni. Nowpaipui akhat rui katuang puanpu pan rai hei tei kam concern nowpaipui ku sw e twna, nang ai ni Ravguangc tuang nowpaipui guay e twna ta, we will have the concern. Tei tuang e. Kumna sei, mi twna ai sana bammei hei puanpu pan rai sa tina, I'm not representing Raymond tuang band rui na, ai represent sw na sa bam tw ram mak ge de. Zara rui na, Zara tuang puanpu na, I'm not bring here Zara tuang lam ai sa tw ram mak ge. H&M tuang pu na ai sa tw ram mak ge. Benetton tuang pu na sa tw ram mak ge. I'm not bringing all those brand to wear. Tabui tuang puanpu ni cho, pulak ni cho ai khou sa tw ram mak ge. Bible tuang, Ravguangc tuang latkaeng khou kumna saloumei de. This is ai kala samei de, subjective issue de mi hei. Tiki ta mi Christian tuang context rui phungc pat kan e twna ai the. Bangalore kala samei, Bangalore pastor fashion tuang lam thay makmei twna ni, hian bam puni tuang di the. Pi kina bam khou kumna hian bam puni tuang di the. Seimei khou aniu Christian tuang context, this is very important twmei zaeng ai. Sei city khou bamna bammei zaeng ai sa kumna sei tuang sermon na tina sw puni, tina seminar tuang type sw puni the sa. Hei zaeng Bible khou foundation swmei zaeng hei, sei Rav puanpu pan rai tuang lam hei swmei zaeng ai. Mi tuang reason khou tei Bible khou foundation sw e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna ai sei principle panguhna kumna nangniw guay kumna tiningtow nimei tuang the. Puanpu pan rai tuang lam khou Bible kumna nang hylou ni ti kai mak khe. Hylou zi e tini nang tuang brand khou store swlouna tat ni tini, it's well and good, no issue. Ai first tuang principle kumna nangniw guay kumna salou nimei tuang the. Our clothing must display the biblical aspect of covering, not exposing. Clothing is to means cover, not to expose. Tabui zaeng khou rui Genesis tuang account sa kumna, Ravguangc rui Eve le Adam nang tiilou kamei tei cover sw khang de tii kamei tei ni. Paap kaimei ganv khou, khouringh gi tii kamei tei, remember that. Sei aniu puanpu puan rai piuna bammei gaymei de tumei ni de. Aniu piuna bammei hei to cover, duam liam khang de, not to expose. Lian pat khang ram ge tw tuang de. Ravguangc rui tiilou kamei, Eve le Adam tiilou kamei. Sei aniu guay piu nimei guay, always remember a sense of covering always. Puanpu puan rai piumei ganv khou, not covering. Christian charuang guangmei ganv khou ai sa tuang the mi hei. Nang guangmei ganv khou covering swmei tuang intention, motive tei naina aniu guang khou tw tuang the. And second, our clothing must not become attractive or distracting in the public gathering in context of church. Church, as the goal of worship is to Godward focus. Sei Christian aniu sei pastor rui sa kumna, ravkai guangmei ha, Ravguangc ta kalum khang, Ravguangc ta tin, Godward forward sw ni tuang de Ravguangc ta. Sei nang tuang puanpu puan rai rui na ganv khat ta attraction sw khang, distraction sw nuh mak ge tei. Mi kiu thu Christian tuang gathering ganv khou mei aniu thaylou khou, atuang puan pu puan rai ni meic ram tei distract sw khang, tina attraction ti sw khang twmei tuang ta aniu nai nuh mak ge. Atuang puan pu puan rai lana meic rammei ta ti Ravguangc ta tina focus sw ngammei tuang puan pu puan rai pu, Ravguangc kai guang khang twmei tuang lungning chwn ta aniu nai ni de tuang the. Kazaeng thu sei ravkai guangmei hei Ravguangc ta kalum huayney guangmei zaeng rui, Ravguangc ta first God, always. Ravguangc ta tina focus sw ngam khang twmei tuang lungning chwn khou aniu nai ni de tuang the. Sei mi tuang fellowship ganv sw ganv thau azuh ni dungcna bam e. Tiki thu Ravguangc tuang latkaeng kumna saloumei tei meic guayna kumna tiningtowlou ni tuang the. Kumna third khou, our clothing must express our concern for others. Never be a stumbling block for others. Philippians chapter 2, verses 3 and 4 ta palou khou, we take others into consideration as we dress up for worship. Sei aniu puan pu puan rai mi khou the ai. Ai puan pu puan rai piu guangmei, yes, akhang comfort swmei ni. Akhang comfort swmei ni piu the. I believe sitting, meic guayna sei dungcna guang dungcna bammei guay, akhang comfort swmei, akhang gaymei, how gaymei ni. God is not, Ravguangc ruina beautification, beautify swmei tei lan ni sa mak ge de. Aniu Ravguangc rui tiiloumei tuang pum kapui chuyna kapui lana Ravguangc hym tina bammei tei lan ni sa mak ge. Tiki thu sei guangna mei ganv khou, we need to also think for others. Sei aniu rana khang piuna guang de ni puan pu puan rai piumei guay hei. Tiki thu guangmei ganv khou, meic rammei khang ni kakhatlou nina de ti tuang the. Christianmei khat sw e ti thu, don't just wear for yourself. Christian charuang guangmei ganv khou, mei aniu thaylou di khou tuang e. Meic rammei khang nina atuang puan pu puan rai puni tabui tuang kamei lou puni bo twmei tei aniu piuna guang nimei tuang de tuang the. Kumna padeihmei khou, our clothing could be an evangelistic effect to non-believers who will witness our worship, and it must lead to say, God is among you. Sei nang tuang puan pu puan rai de lwmlou makmei puipu khou ta, mei na tuang puan pu puan rai ta mu, Ravguangc bam ding e twmei ta thay kaniw khang piu ni de tuang the. 1 Corinthians chapter 14, verse 24 and 25 ta pa. Ravguangc kazauhmei tuang puan pu piu ding e, meipui meipu ta mo twmei ta, Ravguangc bam e twmei tei, Rav ta thay makmei nunc ruina howlana ning ta kaniw khang aniu mei piu ni de tuang the. I don't know how many of us are doing that. Ai ni the, ai sa, mei tuang lou, ai mpeyna kahi tow. Ai puan piumei nina Ravguangc ta thay makmei pu Ravguangc bam ding e tw ning pat kaniw piu mak khe na ai also. Sei aniu puan piumei tuang luai khat simei ning pat mak ge aniu guay ni. Piu the luai the. Ravguangc ta thay makmei nunc nganvna, meipui mi yang ka thu Ravguangc bam ding e, katuang puan pu puan rai nganv ruina twna zauc pat khang aniu piu nina de tuang the. Panguhmei khou, our clothing could be a means to edify and teach others in the context of public worship. Therefore, it can be considered only as my right, my wish, comfort, convenience ni. Puan pu puan rai, my wish, my comfort, my convenience khou twna aniu stick sw nuh mak khe ti tuang the. Puan pu puan rai piumei hei, kumna mi tw ruina, meic rammei khat ta, ganv khat ta Ravguangc kai guang dungcna bam guay tini edified sw nchamhmei khatni nchamlou nchamhmei tuang lungning chwn khou ta piu nina the tuang the. Kumna Dallas Willard ruina ai luai ni the. Dallas Willard ruina kumna sa e, aniu Christian community khou mpeyna deceive sw bammei kiu tabui cho tw tuang nai the. Sei class a kummei the, alungning than ni thi luai the ni. Verse, 1 Samuel chapter 16, verse 7 khou ta, Man look the outward appearance, but the Lord looks the heart. Ravguangc thu maansei lungning chwn ta zauc e twna sa e. Sei nang mi tuang lungning chwn ta, tuang puan pu puan rai thu darkar ta mak e. Alungning than ni thi luai the twna ning bam e twna the. That is a deceptive principle that genuine. Christian ha, your inward and outward should go hand in hand. Nang lungning le kapaeng ta ncham ni tuang de. Nang lungning bai kapaeng bai tw tuang nai the, that is wrong. Ravguangc rui mi ta ram e, kawmei Bible. Sei nang tuang lungning chwn ni, atuang lung kapaeng ni na, that has to go together. Sei aniu guay, chabuan nunc katai swna mi khou the aniu influence sw bammei. Kandih tuang philosophy azuh rui na, aniu guay ka zay biak ngam the. Christian tu swna bammei tuang. Tiki nang tuang panty, atuang panty tuang conduct kaguay tho, alungning than ni thei luai the. No. Nang lungning than ni thei luai the. Tiki nang swna bammei tu Christian mei khat rui ta lak nimei, sa lak nimei tuang tuan tu tai bam tuang. That is not the way of Christianity. That is not the way of being in Christ. Khristamei na khat swmei tuang. We have to go together. Mei ta ncham ni tuang e tw tuang the. Kumna mi khou ha, sei, nang tuang puanpu puanrai hei darkar ta mak ge twna nang ning bam e tw nai the. You need to question to yourself. Mi kiu Ravguangc tuang latkaeng le na, ai tatna bammei kiu, puna bammei kiu Ravguangc tuang latkaeng le twna relevant sw dai twmei nang question sw ni le. Kumna hei zaeng rui aniu e, we need to always remember and think that our inward and outward should always go hand in hand. This is not separate entities ni. Kalung khou sw bammei khat bai, kapaeng sw bammei bai, aniu separation sw nuh mak ge. Mi hei lwmloumei aniu tuang nature ram mak ge. Kummei zaeng rui na sei aniu guay ma, aniu tuang puanpu puanrai piumei, mi tuang lungning chwn naina aniu piu ni the tuang the. Kumna I would like to conclude with the word of God from the book of Matthew chapter, a very, very common and familiar passage, verse for every one of us. Meic kaguayna khang thayna bammei ta, ningtowna bam khang kumna, khamhmei ai conclusion swna kum Ravguangc tuang latkaeng kumna limloumei sw ni. Matthew chapter 5 verse tabui tuang kabam kazi cho twna meic guayna thay bam the. Matthew chapter 5 verse 14 kata ai kumna pa ni. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. You are the light of the world. Nang hei mbaanv tuang gaanv riu e, sa. Sei aniu tuang gaanvmei tei gaanv pat khou tuang the. Nang tuang puanpu puanrai, atuang puanpu puanrai tuang khou rui. Always remember. Kumna nang taloumei bam kathuic khou mi tuang gaanv riu gaanv pat khang e. Aniu tuang puanpu puanrai khou nganvna, mi thu Ravguangc na ding e, Ravguangc lungcloumei puipu ding e twmei tei meic rammei rui na zauc pat la kaniw khang nang tuang puanpu puanrai khou nganvna aniu sw ni the. Sei tabui zaeng rui cho di sana bammei ki, Bible khou foundation swmei, puanpu puanrai tuang Bible khou foundation swmei aniu mi thay la. Pari ga kaza kaza sound doctrine nunc mpeyna king kan the. Tita sei ta ai class how, it's a kind of seminar tuang topic kumna sei phungc guangmei tuang the. Kumna mi tuang latkaeng rui na, aniu tuang puanpu puanrai khou aniu ning nthukna na piumei nunc sw khou twmei, kumna kaluai tina kadilou nimei tuang the. Mi guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tiilouna sei, Matthew chapter 5 verse 14 khou sa kumna, aniu guay Rongmei Christian Fellowship Delhi hei rui na, aniu city fellowship kaguay khou Ravguangc tuang gaanvmei riu the. Even from your dressing ni, nang tuang clothing khou rui nganvna, aniu kariu gaymei tei lunglian patna, piulian patmei nunc sw kaniw o twmei ta khamna kadilou nimei tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam nangniw ruc khou, khatni RCFD tuang Delhi ministry khou Ravguangc na saengzayloumei sw diu. Kumna ai thuanc kulou muh nimei nai puni the, kumna tungc kai dat the ai lung nu nimei tuang nai the, mpeyna thuanc ku the, kaluai dana aniu tuang elders, leaders nunc kaguay tei Delhi chaeng e, chaeng e twna ngangmei hei, ai chaengmei tuang experience dawlou mak khe. Kumna AC rui, fan rui, kumna hun zu tat tat lana, Bangalore khang suang zu tii bam zulouna, kumna ai niw tingzin kumna han dat kani the, kumna niw tuang hospitality khang ta, za, tani thuanc kumei tuang the, azan, katani thuanc kumei tuang the, kumna meic kaguayna, pastor kai tani thuanc kumei kaguayna ta thuanc ku the twmei tei kumna kaluai tadana kumna salou nimei tuang the. Bangalore kei kani twmei nai the. Bangalore tuang fellowship kani visit sw guang po twna kumna salou nimei tuang the. Niw kaina nunc lairik laisu chamna bammei, tabui bui swna bammei nai tei the. Rongmei Christian Fellowship Bangalore hei nina kumna bamna bammei tei. 14, 15 years khou puni the, kumna tat keyna bam khou tei, nangniw tuang phay kam, nangniw tuang zungkui tei kam khou la pu o twna kumna welcome swna bam e twmei tei kum kaluai kana sa ni twna meic guayna thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam naimei si tui na nuhmei nei khou. Ringhmei Ravguangc ta thuanc ku the, nang tuang latkaeng gaymei sei aniu Christian tuang panty khou, puan piu puan rai tuang lam khou, nang tuang latkaeng aniu sei tiningtowmei thuanc kumei tuang the. Aniu kaguay khou nang tuang latkaeng tei rimlouna, nang guang pisaeng khou, nang tuang latkaeng khou nganglouna, puan pu puan rai khou nganvna nthukna, lungcna piuna tanna bammei nunc tisw lou po twna nang khou suaihiam naimei tuang the. Rui ding samlou khang san samlou tei thuanc kuna khatni, nang nac nunc kaguay nang lungcdauhmei tuang panty khou buna zaylou padiu khang nang khou siloumei tuang the. Tinthuiloumei khang ta thuanc kuna, Jisu Khrista than mei nai e. Amen. Thuanc ku the, Pastor tei, agi nai ramei aniu city khou lungc bammei nunc khang, agi nai ramei ta roulam tei taina ta ku the, katuang ministry khou, Ravguangc rui siam bun lam sw padiu. Sa e, kakai ku nchamloumei na ma dilou nunc tei, worship team the, women the, men the, khatni kumna, kamei ni sa tawlou kan the, kumna phuam phuam tani suaihiam phang khang the, na lung gay the. Tau thu kumna, mi thangc ta kai dimei swlou khou. Tau hei ti thaymei ganv nai, phuam phuam khou rui ge naimei tuang information tei tiiloumei the, kanlou. Hoi, dinglou rey kan the. Last Sunday ta kaganv dui lang twna, sa nak mak khatna ni, sei kage nai na salou ta kan the, ma aniu, kage naimei khat the, kumna aniu ginbang guay tuang lam ta le o salou nimei. Kumna ginbang guay tuang lam thaymei ni na, kun e thay mak ni na bam kani ning e. Aniu, mi tuang, fellowship khou ngang datmei tuang kaluai datmei tang ngang dat bang thay mak bam kani nuh e. Kumna ginbang guay hei aniu tingkum gay si mo tang ma, hei tuang kahow tuang the. Kumna aniu Nruangmei tuang fellowship hei naina bam the. Kumna aniu Nruangmei pui lat swna samei tuang fellowship tuang laalou tuang the. Heikumna guang ku ni bam the, kabam gaymei tiiloulou the, Ravguangc ta thuanc ku e. Heikumhmei nra ma aniu ntau hei tuang project hei tabui swna kahow cho tw tei aniu ntau hei Delhi hei Indiamei tuang kainung timei thu aniu puipu nunc the, rozak khang the, gunmei kaduai swna anau swlumei ganv khou the. Kumna kaluang rui gut re. Hei ganv ta aniu le Delhi khou kakhang khang kung a lung e. Kum tei ma ho room ta nthiam a bam gay e. Kakai kai bam, bam cho ra ra bam the. Heikum ta ma maansei guang hapmei ta aniu, lou kungmei tuang ni azuh nai the, ma aniu daeng ti bam kungmei tuang ni nai the. Heikum za aniu tuang mission akhat swna, Ravguangc tuang mission akhat swna aniu kanung khou bammei zaeng khou ra aniu, aniu puipu swmei, aniu peipou swmei kaluang rui anau swlumei gut mak ganv khou bangloumei bam tei sw thau mak nuh mak khe twmei tuang project ha kahow tuang the. Mata khat tei kaiphun man khang tei karam ra lang twna, kung lang a loulou timei thu, karam na hei tang ta gap katina free sw khat la tuang the. Man tei ho, hei tuang project ta kai tani kahow ta mak nuh mak khe. Heikum hei na aniu tuang hei, next Sunday nang hei kahowmei swna lucky draw ticket khou kahow puni the. Kumna, maansei nunc rui, maansei nunc rui kakhanlou nuh e, hei gambling kummei tuang kumna kakhanlou nuh e kummei. Kummei ki thu heikumhmei tuang lam khe, sindui hei, heikumhmei tiilou na ro, kumna sing hei zu tiilou na ro twmei ni, nso na si kha nai kum the, kum zaeng khou nangniw san ni zau nzun ta swna ma, tiilou tho tw tuang the ma, heikumna, wa hangmei tuang the, first prize na, tiko sing ringu the, ma second prize na 25,000, third prize na ma, 15,000 the, kumna aniu hei ma loulou mak nuh mak khe, nang tuang di the twmei kakhan thu. Ma guan khat tuang loulou mak khang kakhan thu, ntau aniu tuang na ma lucky draw tuang ticket azuh ni zuan guang puni. Hei, kalam bai bai na nai, ngai akhat tuang kummei zuan guang puni, ram kamung akhat tuang zuan guang puni. Ki asei tuang aniu tuang ticket thu nang pui nang pu aniu ganv ruina ta kan se, nang taw nang nu, guna, ma bam bammei bam the. Kum zaeng nang rui asei tu khou phay nai khou thu, nting bu nuh e, sing nting bu nuh e, hei, luai dat zan trap hei, rapture kaimei sa nai banimei kai de the. Heikum zaeng khou rui, mi tuang khou a, nangniw atuang de the twmei kakhat na swlou khou tho, twmei swlou tuang the. Heikumna ticket hei, Sunday nung rui zuan kahak pan the. Kumna guanglou tang lakmei nai tei, online khou ni sw kan e, kumna WhatsApp khou ni tabui khou ni sw kan e, kumna tabui WhatsApp khou ticket zuanlou rap tu suai swlou rap thau guang tu rap syan ta UPS la ta luai the. Kumna hei pu the swmei ma guang, makai na lu suina lou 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 na hei kumna nangniw kakham zauhna zuan guang mak khou lou lou reymei guay khang e twna the. Kumna Sunday nunc khou kumna kahak puni the ta aniu makai na kalum ma le kazaekna makai na tuan sa guang e ta thu mi guay kumna tuaimei guay tualou puni twmei kumna Ravguangc khou huayneymei swna tuan sa pu khou ni swlou tuang thu khou the. Sa ti biang rui ni dui nana lat kang khat kaneina kandauhlou nimei tuang nai. Kalam thu guang nimei tuang Sunday hei aniu RBCC tw ruina raengclou bammei tuang Women's Day of Prayer twna program hei raengclouna aniu khou ni tiigulouna bam the. Heipui tuang program khou hei aniu pui nunc lu swan nimei nai e, Bible pa nimei ni nai e, kumna program hei aniu rui sin punimei zaeng khou ruina aniu hei khang gay chamdanv khang kage nai e. Kumpui zaeng khou rui dila nungc tei lu ni ncham kahouh the. Kumna dila nungc guanglou makmei guay tei ni nzianlouna, ai pui ding e, ai Men Society de twmei, Rongmei Fellowship tuang Women Society e twmei kaguay tei sei tingzin khwang padeih khou, Ziko kai khou lu ni ncham dat puni, nzianlouna guanglou pu o, khwang padeih twlou the, khwang padeih khou rui lu tei swan kahouh rap tw khang the. Khwang padeih khou tei rui ta kai khou rui ta patlou lana, Kisanghat khou the, kummei zaeng khou ruina meic gayna sei hei ni guang chuyna guanglou khang kumna saloumei tuang e. Kumlana guang nimei tuang Saturday hei aniu tuang men tuang worship ganv ni the, kummei zaeng khou ruina heipui tei aniu worship la rey puni, kumlana kaneimei khou aniu praise and worship ni Sunday nungc ding nimei zaeng khou rui praise and worship khang the, lu ncham dat nimei khang the, kalam kathumh nai e, kummei zaeng khou ruina aniu guang zay lana, hei nungc ki thu Saturday guang nimei tuang Saturday hei thu meic gayna lunch tei tu zaymei thu, tithau zaymei na, na ganv sung zaymei na, tu zaymei lana, khwang khat khou aniu tuang church office khou guang tanglou khang puina pui guayna khou zaenghuaymei tuang e. Kumna confuse sw mak khang e, sei e, sei cham nimei rui thu khwang padeih khang cham puni, kumna Saturday nungc ki rui thu church office khou khwang khat khou guang tanglou lana aniu taanv duan guay e, taanv kai khang the. Meic gayna pui swmei guay nzianlouna guang tanglou o twmei tei ai kazauhlou mak ge the, nuh mak ding the. Ai kazauh the mak tei lu suan khang dinglou nimei maansei rau puni twmei tei kakhatlouna nzianlouna guang chuyna guanglou pu o twmei tei kaluaina, kaluai kaluai dana saloumei tuang the, thuanc ku the. Sunday school biak thangc rui ni kabam kha kanei sa thau, sa towlou ni the. Aniu Sunday school alou nunc khang VBS program hei arrange swlouna bam the. Kumna Mount Carmel Junior Wing khou tei aniu sei kum hei bam the. Last year bam kummei tei Senior Wing khou e. Kumna Junior Wing khou tei bam puni, katuang tingmik ruina tarik October date 10 khou rui 12 khou hei 3 days bam puni the. Kumna tei kaganv ruina khwang ruh khou ruina khwang padeih. Kumna number of student kaniw rui allow swmei tei ganv, allow nunc ganv ringu. Kummei thu hei tuang theilayna registration hei ni allow nunc hei ni kumna seat hei kumna available sw bam e. Kumna youth department nunc khou special request lou ni e, music le logistic arrangement khang hei nangniw ta kumna khalou diu khang zaenghuay da re, nangniw nang nakmei mi tuang date 10, 11, 12 khou hei nangniw ruina kaganv rey palou diu khang zaenghuay e. Kumna registration fee tei thu taw hei sw mak khe tiki guang nimei nungc katingmik nungc first day nei tei kumna fees tei kumna payment swna khou the twmei tithay bam tuang the, thuanc ku the. Kaganv dui nana la ni the, youth zat thangc rui ni, ni tuang youth chaplain ni bam e ke kamei, ata dingthau thuna sa pu thina. Kumna Youth Day ta ni tuang zonal calendar khou ni hilou kan the. Youth Day 2024 ta 27 October khou nai puni. Kumna RBC tuang program ta ni nai the, gu bam the. Kumna aniu lu khiam puni. Kumna lu khiam nimei hei group division ta last year thu aniu kai zat tuang tuang area wise na aniu khai the ki se kum thu hei tei sw da lak khe. Kumna zan list ta la lana, mei khou tana kumna executive guay na devise louna group tei kumna kasiam puni, group padeih khai khang the. Kumna mi ta list tei ntaw lana bam e, hapta khat lak kai e ki masai ganv. Rikdei bu thu kumna how the. Tiki theikum ta 150 members tu guay kumna competition khou zauhlou e. Sei kum ni expect sw e, one more week kumna kaganv di puni. Last date of, tabui cho, zan list update sw khang ta, 26 Friday phou hei kaganv laalou puni. Kum tei 27 khou hei, 27 September khou hei house division or group division tei sw kan the. Mei ta division swlou tang kan di thu lu tei, aniu tuang choir director pang khou kumna lu tei online ni kum voice khou sw swna kumna khwan padeih khang kumna tisuanlou lana recording swlou lana mei tei online mei kai mei kai swan chada tang the aniu guang kariu kumhmei zaeng khou one or two times guang kariuna cham puni tiki kaganv gayna hei ta sw lak khe. Kumna kakai kai tang kumna katuang katuang ruak ta SP rui SP khwan kumna king ta thu kumna mei tuang thiak ta sw puni the. Kumlana mei tei kalam khat the kumna sei hei Bible study nai dat puni, aniu tuang fellowship tuang office khou ta kum ta kai dat puni mei sa bam ni ku the. Announcement gay rui na guang ni la ni na khwan khat tu ting the. Announcement gay hei progress nai ting the na loulou the. Kumna ginbang khat tang ta tipat nimei hou salou kan hei ke kham sa man ticket ta chingpu hei de la ra ta thu. Bu ze kha guang ni ta nai the, ma ticket man ta 200 khang the, ta aniu lung ai bam ri hou nai. Ta thu ma aniu tuang program hei luang sw ba khou, piang patmei nung tei worship team na zay ba khou, ma mei tei luai tha, aniu tuang RCFD pastor na animloumei ravsuai tei zay ba khou. tei prayer point khou tei Women Society khang kalum khang twna projector kapat kan the tiki sei fourth Sunday ta zaeng khou na Men Society khang kalum lin da tina the. Tingmik Sunday Sunday khou tuang khou tei meic bu khou Sunday pungu nai e. Hilou khou tei third Sunday tuang assumption hi tina the, sei fourth Sunday di na Men Society khang twist da tina the, mi na confuse lou mak khang sa dau tuang the. Meic guayna pi kum kei the, duina kalum khou. Ringhmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku pi tuang the. Asei kaganv gaymei khou, nang ta kalum cham khang, nang ta thuanc ku cham khang kadaw gaymei tiilou the. Mi tuang service hei khou mei luaimei nganvna rui khalou e, kadai thuanc ku the. Nang bangc pu rui ni pary gaymei, aniu khang practical sw hakmei, nang guangmei ta khwanna bammei lungc khou, aniu rui chamdanv bammei tuang thiak riak, aniu tuang puanpiu khou nganvna kage naimei tuang pary ta raclou the, thuanc ku the. Nang bangc pu hei aniu ravkai piu bak ni the, RCF Gurgaon khang ta ni the. Nang rui ta duanglou o, pum gaymei tiilou o, kamei rui saswan tanmei khou, khatni RCF Gurugram tuang church khatni gayna kai ta ngam khang nang rui ta duanglou tho. Thuan kadau nai kamei kai kadatmei tuang chaengluan khou kan nang rui ta duanglouna thuina gayna tamei sw khang na pang sw tuang the. Sei lu lu swan the. Nang ta lui ni e twna aniu lu lu swan e. Mi ta aniu lungning khou nai lana, mi ta zianna, taanmei tuang taanv, talanmei tuang taanv, khatlang thayna lungc bam khang pumtan tiilou ku tho. Thuanc ku the. Aniu tau mi tuang bam piang pat lu the. Meic guayna ta nang ramluai lu ta duang ku tho. Pu Ravguangc tuang ramzian, Nac Mpouh tuang zauzian, Bumaengh Nthanmei rui nang meic guayna ta ramluailoumei, tau khatni tingsaengzaeng meic guayna khou naimei sw diu tho. Jisu zanc